Mi ta kere ku el a hiba un bunita diskurso. El a papia di finansas públiko sostenibel, ku ta un dje retonan grandi di nos pais. El a duna, ya, un vishon bunita di unda nos lo ke a bai. E loke ta keda, loke mi ta spera awor ta ku gobièrnu i e parlamentarionan, òf i parlamento duna respaldo i moveshon riba e punto nei. Por ehèmpel, finansas públiko sostenibel, nos ta wak un presupuesto 2023 ku atrobe no ta kumpli ku e LAft, no ta kumpli ku CFT. Presupuesto 2022 ainda no a yega ku e kumpli ku e rekomendashonnan di CFT i LAft. Esakinan ta kosnan hopi importante, Marco, dus realmente mi no ke keda na palabranan di gobernador. Mi ke wak akshon spesialmente pa banda di gobièrnu i si gobièrnu no ta aktua mi ke wak moveshon di mi koleganan di koalishon realmente teniendo gobièrnu na kuenta. Si nos no sania finansas públiko nos no tin un chèns di sania nada otro. Dus un bunita palabra, bunita speech, pero loke nos ke wak ta akshon riba e puntonan aki. I den Reino, Hulanda bijvoorbeeld, bo ta mira ku ta na hasta otorgando sierto paketenan di alivio na e miembronan di komunidat. Pero si nos no tin nos finansas na ordo, bo ta mira espasio pa algo asina? Absolutamente ku no. Dus realmente esei ta e problema i semper nos a trese dilanti desde e kampaña kaba. Nan tempu bo no sania finansas, bo no tin fondo pa hasi nada otro ku, por ehèmpel, E Kòrsou awor aki ta na den e proseso di renegosiá òf refinansiá su debenan ku Hulanda, skapando 20 mion. Si nos a kumpli ku e rekomendashonnan di CFT pa presupuesto 2022 i 2023, nos lo por ta den e mesun proseso pa refinansiá nos debenan ku Hulanda i pa nos ta nos ta skapa 150 pa 200 mion florin. Esei ta krea espasio finansiero pa bo por trese alivio, pa bo por yuda hende. Sin plaka ta imposibel i tant'e nos no reformá, nos no ta bai tin plaka. Locual ta e presupuesto 2023. Ayera tambe Minister Presidente a bisa cu e tres, un di e tres puntonan mas primordial cu e oposicion a trece padilanti den un carta na Gobernador, el a bari nan fe mesa y el a tambe laga sa cu e no ta bay trek in e presupuesto. Bo tin un reaccion riba e ponencianan aki di Minister Presidente? Esey ta di lamenta, sigur, pasobra e tin un LAFT cu Aruba a firma cu ta un ley cu nos mester sigui. Presupuesto 2023 ta den violacion di e LAFT. I realmente mi ta kere e ora e ta skohe pa haña un aanwijzing. Nos sa ku na oktober nan lo ta tratando e presupuesto 2022. Si si esei ta bai ta e postura di gobièrnu pa ku presupuesto 2023, mi ta kere pronto nos lo risibí nos KB, un òf mas KB di Hulanda riba kada presupuesto. Ta sigur ta un lástima pa tende gobernador papia di finansas públiko sostenibel, miéntras prome minister ta kore bai den otro direkshon. I na final nos ta mira ku gobièrnu tambe pa lokual ta 2022 su gastunan tòg el a logra di tene nan bou di lokual tabata e un di e metanan, pero tin dudanan si esakinan ta realístiko òf ta kisas sifranan fiktisio. Ta un desaroyo ku tambe señor Mansur por a mira. Dus nan a kòrta un tiki mas den gastu, pero realmente loke a duna nan un alivio ta komo e Pavia di inflacion como prijsnan a subi asina hopi, dus nan a haña hopi mas den accijns, den invoerrechten y den BBO. Dus esey a crea espacio. Na entrada nan ta mas cu nan a spera pasobra pueblo a paga mas na tur e cos. Den lugar di ofrece alivio manera Corsou a haci corta accijns, nan a no a haci nada di esey, dus nan a haña mas entrada y esey a duna un alivio cu nan a trece e e deficit un tiki mas cerca di loke CFT ta pidiendo, pero e otro puntonan mes nan no a cumpli cu. Na final Accion 21 e aña parlamentario aki cu ta bin pa nos dilanti lo para duro y firme pa asina aki trece e coalicion bou di locual ta un supervision y tambe di locual ta oposicion cu ta bay ta critico y objetivo. Si, dus realmente nos semper a para duro pa finanzas publico sostenibel. Tin momentonan cu nos ta para cu oposicion y esey ta mayoria di caso. Ta tin algun caso den algun ley cu mi a vota cu e coalicion, so ma kere esey ta den interes nacional. Nos punto di bista nos kier un miho Aruba, nos ta aki pa tur Arubiano, dus unda caminda e internacion e interes nacional e ya, den interes den interes nacional esey semper nos lo para fuerte pa.